kupatsa nkhani zathu zalero zimene zawerengera matimes nkhani zitu tikuona kuyimitsidwa kwa kukonzera kwa passport ku immigration komanso 4 billion akuti yangozi kodi 4 billion kwira ntchito yanji akuti Malawi achita bwino pamalamulo nkhani imene ikutinji komanso tikuona pamene anthu oyeretsa magalimoto akudandaula chifukwa cha onongeka kwa makina tiyeni nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mu nkhani yathu yoyamba nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yayimitsa kutsindikiza ziphaso. Times yapeza kuti pafupifupi kwa mwezi tsopano anthu akhala akulephera kuthandizidwa ku nthambiyi. Isaac Salima akufotokoza. Amene amayankhulira nthambi ya immigration a Wellington Chiponde asimikiza za nkhaniyi. Achiponde muthenga umene adachita kutilembera adati izi zachitika kamba kazovuta zina ndi makina awo amene amawagwiritsa ntchito posindikiza ziphasozi. Iwo ananena kuti kusatira izi zidachititsa kuti ayimiretu ntchito yonse yosindikiza zitupazi. Achiponde adawonjezera kuti pakadali pano ntchito yobwezeretsanso makinawa ikuyenda bwino mwakuti akuyembekezera kuti zonse zikhoza bwerera mchimake kumathero a sabata ino. Koma ena amene aditsina khutu ati izi ni malinga ndi kuti boma lidakapezabe kampani yakuti ayilembe ntchito yosindikiza ziphasozi. Izi zikusatira kutha kwa kontrakiti imene boma lidali nalo ndi kampani imene yakhale kusindikiza ziphaso ya eTech Systems. Kampani ya eTech Systems komanso boma adasainira mgwirizano wa miyezi 3 umene udatha mwezi wa Novembala chaka chatha. Akuluakulu a boma akhala sakufotokoza kampani imene pakadali pano yakhala kugwira ntchito yosindikiza ziphasozi. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wati izi ndi zokhumudwitsa. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri tikudziwa sikaleso kwambiri kumeneko zinthu sizimayenda ndiye pa nthawi imene timayembekeza kunena kuti Amalawi akhala akulandira ma service okwanira ndi pamene tikupanga nkhani ngati zimenezi. Koma izizi nchifukwa chonena kuti ndondomeko zopezera makampani oti azilipangira zinthu zimenezi sizitsatidwa. Ndiye timapeto pake tikumalemba ndithu makampani amene alibe kuthekera mafirma amene alibe kuthekera. Ndiye iyi ndi mphoto imene ngati dziko timapeza chifukwa chonena kuti ndondomeko zopangira procure ma service providers sizikutsatidwa. Ipanga inconvenience ya anthu ambiri ena anabwera ku holiday afuna azipita kumayiko kumene akugwira ntchito. Kuyimisidwa kwa ntchito yosindikiza ziphasozi kwachitika pamene nayonso nthambi yoona zapansewu yayimisanso ntchito zake kamba ka vuto la network. Nthambi ya immigration chaka chatha idayimisanso ntchito zake kamba kakuti anthu ena adasokoneza ndondomeko yake yosindikiza ziphasozi. Izi zidachititsa kuti Amalawi adikire nthawi yayitali kuti nthambi iyambirenso ntchito yosindikiza ziphasozi. Concern Worldwide yati yayikapadera 4 billion kwacha ku ntchito yokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma a Nsanje, Chiwawa ndi Lilongwe. Pansi pa project ya Zurich Climate Resilience Alliance anthu apatsidwa upangiri wogwira ntchito zochepetsa ululu wodza kamba ka ngozizi. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Tommy Chimpanzi wanena izi mboma la Nsanje atapereka ndalama ku makomiti atatu ogwira ntchitozi. Kuchokera ku Nsanje, mtolankhani wathu Innocent Kalikokha walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Isaac Salima. Malingana ndi Chimpanzi anthu akumuzi ndi amene amakhuzidwa kwambiri ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Choncho bungweli linachiona chofunika kwambiri kuti lifikire anthuwa ndi thandizoli. Zomwe zikuthandiza kuti pakuyenera kuti tichilimike tibwere ndi mwina nzeru zokuya zomwe mwina zingathe kubweretsa ma solution yeniyeni kuti anthu akumudzi akhale opirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndi chifukwa chake a Concern Worldwide mu project imene ya Zurich Climate Resilience Alliance yomwe tikugwira ku Nsanje, Chiwawa ndi ku Lilongwe tikuyeserera thumba yakudera yomwe anthu akudera tikuwapasa ndalama kuti achite okha chiganizo asankhe okha ntchito zomwe akuona kuti akhoza kugwira. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku konsolo ya boma la Nsanje a Moses Mumba anati bungweli lachita zinthu zopasa chidwi popereka mphamvu kwa anthu akumidzi kusankha okha zitukuko zothandiza kudziteteza ku ngozi zogwa mwadzidzidzi m'malo mongo wapasa upangiri wokha. Chifukwa chakuti onse anthu amene ali kudera amakambirana kodi kuno mavuto amene atikhudzani mavuto anji. Komano zopsezoso zimene zikupezeka kudera kwathu nzopsezo zanji monga chiopsezo cha madzi osefukira. Nde mmene tingaonera apa
ichi ndi chingalande chimene apanga kuno kwa GVH Nthole tiye Malemya amene apanga kuti madzi amasefukira akabwera nthawi ya mvula koma ndi ngalande imeneyi zikuoneka kuti anthu atengapo mwini. Potsatirapo ndemanga wa mpando wa komiti ya chitukuko ya Malemya Arnold Beni amene komiti yawo yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha pomangira ngalande ya madzi pa msika wa Nsanje boma anathokoza bungweli kamba ka ichi ndipo anapempha mabungwe enanso kuti atengerepo chitsanzo pa zimene ena achitazi. Bungwe la Concern Worldwide linathandizanso anthu ena ndi mbewu ya nthochi ndipo komiti ya chitukuko ya Mbenje yamanga ntchingo ya madzi imene iziteteza sukulu ya primary ya Mchere komanso anthu ozungulira. Bungwe loteteza anthu ogula la Competition and Fair Trading Commission lapereka zilango kwa kampani zitatu komanso kulamula kampani zina ziwiri kuti zibwenze ndalama kwa ena mwa makasitomala ake chifukwa chophwanya lamulo la malonda. Kampani zomwe zapatsidwa chilango ndi za Suncrest Creameries, Namonje Investments komanso Friends Investment. Ndipo kampani zomwe azilamula kubwenza ndalama kwa ogula ndi Bao Steel Limited komanso Paramount Holdings Limited. Brenda Bota ndi mmodzi mwa akuluakulu a Competition and Fair Trading Commission ndipo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Chaonga Sabola. Competition and Fair Trading Act yatsopano inapereka mphamvu commission kuti itha kupanga ma administrative fine kwa anthu omwe ma business omwe akuphwanya malamulo okhudzana ndi competition komanso unfair trading. Nde pa ma cases omwe tina anakambirana commission pa 13 December makampani awiri anapangidwa order kuti apange refund and refund total ya refund imene inakwana 6.4 million. Komanso pali makampani ena okwana atatu omwe commission yapanga order kuti apereke chindapusa chokwana 1% ya total annual ya drama zomwe amapanga pa business kwawo kwa chaka malingana ndi kuphwanya kwa malamulo komwe kunachitika. Malawi akhala yachiwiri pa nkhani zolemekeza malamulo pa mayiko 16 omwe ndi osauka ndipo yakhala pa nambala 8 pa mayiko 34 aku Sub-Saharan Africa. Izi ndi malinga ndi kafukufuku wa Chandler Foundation komanso World Peace Justice. Zambiri mulipoti ili. Ntchito za bungweli cholinga chake ndi kulimbikitsa maboma kuti azilemekeza malamulo kuti nzika za mayikowa zizipindula ndi cholinga chokweza ntchito za umoyo, maphunziro komanso mtendere m'mayiko. Poyankhula mwambo mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachilungamo Titus Mvalo anati dziko la Malawi kuti likule pachuma ndi kudzidalira likuyenera kuchita bwino pa nkhani za utsogoleri wabwino. Kumbali ya boma ndinakali kuti ofunika kuti tichite chotheka kuti zinthu zikhala ziyenda mosanga zina ndi zina zokhuza ndi zachilungamo monga mu makoti komanso boma lisaonese mphamvu kwambiri posemene lili nazo constitution lizisala constitution kuti zinthu ziyenda mwachilungamo komanso ndina naso kuti pali nkhani yonena kuti anthu zikhala ndi information imene akufuna kuti ayipeze mary in public interest boma ndinakwera yamuliripo kale access to information act atichongota papo khati sotibwera mbuyo kufuna tikonzepo. Ndipo mmawu ake wachiwiri wa pampando wa Chandler Foundation Atim Hastad anayamikira dziko lino kamba kakuchita bwino ndipo anati dziko lino lili ndi kuthekera kochita bwino malo amene silinachite bwino pa nkhani zotukula maufulu a anthu. Chandler Foundation komanso World Justice Project amagwira ntchito ndi maboma komanso mabungwe ndi cholinga chofuna kuunika mavuto osiyanasiyana amene nzika za mayiko amakumana nawo pa nkhani za maufulu komanso kupeza chilungamo ndipo iwo amathandizira mmene mavutowa angathetsedwere. Bungwe la Drivers Association ladandaula ndi mchitidwe wa nthambi ya road traffic pochedwetsa kudziwitsa anthu za vuto la makina lomwe ati lasokoneza ntchito yothandiza oyendetsa galimoto mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Booster Itika anena izi pamene bungwe la road traffic lalengeza kuti makina awo sakugwira ntchito ndipo akatswiri ali mkati kukonza vutoli. Aitika kufotokoza kwa Daniel Zimba.
kudandaula kwa ifeyo kunali kuona kuti ngati iwo zavuta azibwera poyera nthawi ya msanga komanso aziauza amalawi amene amatenga amaservices awo mwa msanga choncho anthu amene amayenda mitunda itali kuti akapeze service ngati imeneyi kapena thandizo ngati limene lili ku road traffic asanyamuke kumene aliko maofesi amenewa ali maboma Werenge nde anthu akumachoka madera atali ngati kuchoka kuchitipa kukalonga kupita ku Uzuzu akapeze thandizo ku road traffic kupeza kuti kumene kutako network kulibe kapena kuuzidwa kuti system inagwa. Nduna ya zaulimi ya Sam Kawale yabwerezanso kulimbikitsa alimi kuti azichita ulimi wakasintha-sintha. Akawale ayankhula izi pamene bungwe la NIF limakhazikitsa ndondomeko ya ngongole ya fetereza m'boma la Chiladzulo. Daniel Zimba wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu Akawale anapempha alimi kukhala ndi masomphenya komanso kuchita ulimi wakasakaniza ngati bizinesi, ndipo mneneri wa boma a Moses Kunkuyu agwirizana ndi zomwe anena Akawale ndipo apempha alimi kugwiritsa bwino ntchito fetereza wa ngongoleyu. Tikapezeka zokolola zambiri sitingagwiritse zonsezo ntchito ifeyo, koma zina tifuna kuti tigulitse chifukwa mulimi tifuna akhale munthu wa bizinesi. Nengati kuti kugulitsa nkhani yonseyi ya ulimi imakathera kunsiku, boma ndi ntchito yake kupezera mlimi imeneyo kupezera alimiyo misika imeneyo. Timanenanso kuti mukalima zinthu zosiyana-siyana nkukolola zinthu zosiyana-siyana zimakhala ndi mpata kuti zinthu zina zikhoza kusichita bwino zina zichita bwino mukupulumukira kumeneyo. Ndipo mkulu wa bungwe la NIF Humphreys Mjetseni ayamikira anthu m'boma la Chiladzulo kamba kobweza bwino ngongole ku bungweli. Iwo ati anthu 75 pa anthu 100 aliwonse omwe akhala kupindula ndi ngongole za bungwe la NIF kuchokera mchaka cha 2021 akhala kubweza bwino ngongolezi. Ndipo yemwe anayimira mabungwe omwe si aboma pamwambowu a Fryson Jodzi anati ndi wokhutira ndi mmene bungwe la NIF likuyendesera ndondomeko yopereka zipangizo za ulimi komanso ngongole kwa alimi mdziko muno. Ndipo mmodzi mwa alimi omwe apindula ndi fetereza wa ngongoleyi mbomali Alimbani Jairos alonjeza kugwiritsa bwino ntchito feterezayo. Ife tionesesa kunena kuti monga pa gulu lathu wina aliyense akathire munda mwake, ndipo minda itizikayenderana tizikaona kunena kuti awo anathiradi pa munda mothira fetereza mumaziwiri tizikayenderana monga mwa klabu komanso kulimbikitsana munjira zoyenerera kuti tipindule tizathe kubweza ngongoleyi. Ndondomeko yopereka zipangizo za ulimi pa ngongole kudzera ku bungwe la NIF ikuchitika pamene dziko lino lakhudzidwa kwambiri ndi njala kutsatira kusintha kwa nyengo. Munkhani ngati yomweyi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati anthu azikhala ndi umunthu komanso maganizo ogwirizana ndi ntchito za boma. Poyankhula pomwe amakhazikitsa ndondomeko ya ngongole ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuzomba, Akunkuyu ati ndipofunika kuti anthu azithokoza zabwino zomwe boma likuwachitira. Mtolankhani wathu Jason Malowa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Sam Banda. Akunkuyu ati nkwabwino kutero kamba kuti anthu owachitira zabwino ngochepa. Akunkuyu ati ali ndi chikhulupiriro choti ulimi ukayenda bwino chaka chino ndalama zakunja sizikhalanso vuto. Iwo atinso pali chiyembekezo choti dziko lino likhala ndi chakudya chokwanira pokhapokha ngati mvula itagwe bwino. Kuzomba kuno anthu amalima zinthu zosiyana-siyana, chimanga amalima, foja amene amalima, pali ulimi osiyana-siyana umachitika kuno. Ndeni kumanonso kumene kumachiputsa chakudya chimene akuthandizikira kuno komanso kukhale kupanga contribute kusolopeza chakudya cha dziko lonse la Malawi. Zoti ngati kupereka nawo chakudya ku dziko lonse la Malawi kapena mbewu ku dziko lonse la Malawi zithandiziranso kuti ndalama zakunja zikhoza kupezeka kuchokera kuno. Ndakambapo kuti foja kutenga anthu akulima foja ngati madali athatsa ndalama zakunja zoti zomba kupeza nawo ndalama zakunja. Ali moterowo anafunira kuwathandiza. Alimi 400,000 ndiwo akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi. Mawu ake mkulu wa NIF a Humphrey Mjetseni anati ndondomekoyi iyamba mu Julayi chaka chino ndi cholinga choti ithandize alimi kukonzekera bwino. Mtengo umene tikupereka watsindikira anthu kuti zipangizo za ulimi zimene tikuwapatsa nzoti akagwiritse ntchito m'minda mwawo asagulitse. Chifukwa akagulitsa njala imene tili nayoyi
ipitirira chaka chamawa ndiye kukhala mavuto akulu kwambiri koma anthu akagwiritsa bwino ntchito zipangizo zimenezi tikolola bwino kwambiri chifukwa mvula ikuoneka bwino madera ambiri kwangotsalira kuti zipangizo za ulimi zikhale zokwanira ndi anthu akalima mokwanira zithandiza kwambiri kuti dziko lino lichoke m'mavuto a njala. Likachoka m'mavuto a njala ndiye kuti anthu mphawi yochepa. Pakadali pano alimi oposa 40,000 apindula kale ndi ndondomekoyi. Akuluakulu a NIF anali ku Zomba lachiwiri atachita mwambo ngati omwewu kuchileka mu mzinda wa Blantyre komanso kwa Vumbwe ku Thyolo. Tipitiriza kukupatserani nkhani izi zikatha izi.